Wuov gengh se meih dangh ndorpc ni. Hnangv nor, yietc kaaix mingh ndortv mbaih kaaix. Mv dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc? A'yaauh. Aengx mv dauh ni? Ginh. Aengx mv dauh ni? A'lorng. Hlorv hlang mv dauh ni? A'yaauh. A'ginh. A'lorng. Aengx mv dauh sieqv ni? Aengx mv dauh ni? Aengx mv dauh ni? Maiv faix. Hnangv nor haaix dauh kamv yie? Nzuonx nyaah, mv dauh sieqv nzuonx nyaah. Mbuo mingh ndortv yietc kaaix mbaih zengv yie mangc gaax haaix dauh nzuonx jiex. O, ndor wuov dauh dorn zorqv mbuo mba'hiemc ndongx. Mangc gaax oc. Mbuo mingh haaix lauh? Daaih naaiv yie tengx mbuo chụp ảnh nziex daaih. Duqv. Yietc kaaix nziex ndau baengh deix mborqv, nziex ndau baengh deix cingx daaih chụp duqv mborqv. Nziex ndau, nziex ndau, maaih maanc deix dangh ndorpc. Deix biauv. Daaih, yiem ndau, yiem ndau. Ziex deix ndaauv. Mingh go haic. Maiv ginv zeiv waac-muoc. Kuv gaatv yaac deix mborqv. Haaix dauh nyei norqc aac? Haaix dauh nyei norqc ndaix an zouv huaav wuov, yiem zouv huaav, nzopc zouv huaav biauv ngorc wuov. Buatc norm norqc nyei aac? Orqc. Buatc norm norqc yiem naaiv maaiz điện thoại nyei aac? Orqc. Baeqc gamh. Huaav huaav wuov. Buatc nyei aac? Hnangv laeh. Mv buatc. Mv buatc nyei. Daaih nyei. Daaih yietc kaaix yiem zouv ndau yie chụp ảnh. Chụp ảnh yietc kaaix. Mv nzunc cingx daaih yiem ndau cingx daaih chụp duqv nzueic. A'cangv yiem ndau haav chụp maiv nzueic, deix nzangc maiv nzueic. Mienh aqv. Deix loh. Deix loh. Naaiv se i muoz. Aa dangh youz tengx mbuo i dauh chụp nor. Bun mbuo mietv duqv biauv oc. Chụp deix se, deix nzaaux deix se, mv dauh ni, mv dauh haaix dauh ni dorn aac? Baav nyei. Mv dauh ni, dauh sin ni? Orqc. Mbuo maiv hiuv duqv yie orqc naaiv. Yie se mbuo nyei a'youz maah. Aengx mv deix se heuc yie za'gengh a'nauz maah. A'nauz se nauz, mingh zorqv nauz. Mingh zorqv nauz maah, mingh zorqv daaih nauz maah. Mingh zorqv daaih nauz sieqv maah. Daaih nzueic wuov. Orqc. Mingh faaux mv deix se janx nzueic nyei aqv orqc. Mv dauh se zoux bé ei ngủ ngoan nor dauh orqc. Ga'nziex orqc. Hnangv ndau dauh cingx daaih ndiapc jaiv mbuo. Mv deix i dauh se i muoz. Zeiz nyei. Aa, youz nyei mv mbuoqc dauh tong nyei loh. Ndau wuov haaix dauh nyei lai orqc? Daaih naaic. Haaix dauh zorng duqv lai daaih nzueic orqc? Tor jienv mingh faaux nor. Hnangv nor yie zoux ngongh nyei orqc. Laeh, naaic se haaix nyungc aqv? Dorngh nyei kaax. Chụp ảnh phát deix kaax. Ov, za'gengh dorngh nzueic gorx orqc. Ndortv aengx maaih dauh bộ đội wuov. Dangh ndortv wuov. Deix se mbuox se duqv mingh ndortv oc, ndortv mienh hnangv oc. Oc. Naaiv nor ga'naaiv. Ndaangc nyei hlang aqv nor aqv, nor hnangv nyei aqv. Daaih truyền thanh hnangv mbuo. Uv, daaih a'youz mangc gaax, deix ba'gapv. Laeh. Mbuo uix baeqc gapv daaih camv. Mbuo haih mingh se maaih nyei. Duqv nyanc, duqv nyanc, duqv nyanc. Dangh se maaih mingh ndunv deix nziex miev orqc. Mv dauh zoux heuc zoux miv faam nyei. Zoux miv faam nyei. Miv faam nyei nyaah nquaqv gorx. Wuov daaih, mingh mangc gaax ndortv zungh ba'gapv biangh. Haaix dauh nyei aac? Mbuo nyei. Mbuo yietc kaaix mingh mangc gaax. O, mangc dangh mbuo nyei lai orqc. Mv zungh ba'gapv biangh nzueic gorx orqc. Cin hnyangx aqv loh. Cin hnyangx aqv orqc. Naaiv cin hnyangx aqv, ba'gapv biangh kuv cuotv nquaah nzengc naaiv orqc. Miev orqc. Daaih ndortv mbuo mi'aqv. Maaih gorngv-sui nyei. Hnangv laeh. Nyanc mv benx. Duqv nyanc. Duqv nyanc. Meih njaaux haaix nyungc? Meih njaaux haaix nyungc? Dangh a'youz ndorpc mi'aqv, ndorpc ndau. Yie nor se a'youz yietc ndorpc se yie daaih se nziang nzengc taux ndiev gauh mi'aqv. Zeiz mv zeiz? Dangh yietc ndortv ndiev bung deix ni. Mi'aqv, duqv mingh naaic mienh haic oc. Aa, dangh ndorpc oc. Zungv biangh.